Domhnall ó Donachu is anam dom agus Pádraig ó Linseig sé am gcarachtar. So tá tú pléile an obair seo le blianta mar sin? Well, ag pléile margach na háte is mó bhíon. So níl an treatment sintad mar sin? Ó, tá, cinse. Ach níor thosig mé ceart go dtí go neach mé go LA. Wel nach orrin bhíon tá go daint tú seachain. Chuig mé go dtí clós na tróide im le lia i gáhíle agus rinne mé cuasa aisteoirt an sin ar fe trí bhliain. So críicnig mé an cuasa sin ag gáhíle sa trí. So tom ag aisteoirt go profisiúnta ó hin. Tá póirteach an televís, sconán, fógriocht, bulmers, Tom páirteach sa sra bulmers an televís ó bhadanis Carolín Tomar ó dhéanamh inis. Chomála sin an radio, bí mi déanamh fógraí, cad ag múna, ag scríbhnóir mé chomá cúpla bliain inis tá mé obair sra Green, the BBC Scotland. So yeah, jack of all trades but master of none. Well, we make ag tnú go mór leis an chéad lá, ach bhíos sais nervhíse chomá. Mar is a gom go bhfuil chuile duine an seo Rostanún tá siad an seo ar feadh tamalanis, bliantanis. So bhí sais nervhíseach ach bhí gachtainna anna chórdúil agus chuir siad fáilte mór Rome. So yeah, bhain mé or tanmh as agus lá an íag lé tá sé ag gairí níos fear. Well, níl mór an ólas agam ar cuasaí ólacht agus tá búna anha aige, tá is aige chuilerud ach níl clú agam ar churbis. So is tócha nach bhfuil mór an similarities an sin ach ach tá sé anna deas anna chórdúil agus tásúla agam go bhfuil mé soch córdúil chumá. Well, is agam go bhfuil rún aige. Tis agam gur chaise tréimhsis na Stát Aontaithe. Tis agam go bhfuil duine éigean an sin dar bhanam Rick agus tá a chríomhris aige de bhór Rick. Ach tis agam go bhfuil a bhórtíín agus sin an chúis gur tháinig sé rasca éireann. Ach níl is agam tá rún aige tis agam mé sin ach céir atá sa todhchaí well, caiithú brandú ar an chlór. Is mise Domhnall ó Donachu mar Pádraig ó Linseig agus tásúla go minic sibh tanmh as a bheith ag fécant ar gcarachtar Pádraig ar Rostanún gach mórt agus déirzín ar tí sé ceathar.